Hello, gagaya matimanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan tintay idrama ita. Hello mampay ka ni Kabsat Orlando Galdones dita Canada, ni Kabsat Aileen Ducado, ni Ma'am Kathleen Umayas, ni Imelda Velasquez kan ni Rogelio de la Cruz. Kastoy ti ko na ni pagayam tayo adura. Dear manang biyanang, adda ka kay suna nga anak mi, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad kat ada imbaga na sorpresa na kada kami iti asawak. Kat tap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kunana mga iti kabitan na panawan. Kunana nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga ita sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kunana mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, hay may. Pangalana kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititrak. Kanya among ngayon nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awagan man ta damagan no anya day ta sorpresa. Ay na. Jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray siyak nga raw. Jak sama may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Wala na. Mabiitlaan nga raw. Takitaak no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya dya ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makaruray man. Urayin nyo kasi ang makakawid Basta ada isang put ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, di isang put ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makaruray man. Asawak na lang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na. Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Uwan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa dyan ibagbagana, mga sawa magaya main. adda nga tan urnong na pangasawa na. Uwan niya. No! Umutang nga ta. Dagamaw. Damagan tan tao no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, Bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una lang. Tanabayagin ngagdindin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, te kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron ang puko min Wala na lang. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmaw, Darna. Ay, magwawalong buwan na tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na. Ay no siya. Di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay.
malaksid no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloko kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah! Kaya mag-urnong muna kami, Sige, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw, ay aramidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kitar ta? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikati makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kunayo nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamu kaya nga raw. Untatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmi ni Darna. Diyak kaya nga umutang kayo. Kailangan ka ni Darna. Kasanungay no adda maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Di yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo nga agsubli dya syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito yung lugar tayo. Yala. Ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay nahay, may lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo, ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata kaon ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Ala, si kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan riray. Antay, apit tagano ginubya ni Insan Bobo? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da, kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog, idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga minti ayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Una, nakatumpong pa iti na pintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginubya nahan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo nga Insan Bobo. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat, gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni Insang Gaw. Kaslaad dayo kaya tan ginubya na. Tan nakapimpintas na maidiligkan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula day tayo di kasinsin mau. Tan nakaasawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masuro na kiti day jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo ta na chismosa dahil jay.
Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga men, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't anana. Kanya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kao. Aging nga min itakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ina, inton rumwar ti apo ko may anak kao. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga ruden ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mao. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mao, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ken ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki wano babae ito'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di ah. Ala nga ron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga dyan manugang talakay. Wala, kas pang welcome tayo nga ron iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat ba't day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas mo nga ubing dayto yan. Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak kaw. Wala lang. Karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayon dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin na. Adami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaaramid akong iti cake na tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ah, Ay, sige lakay. Adama maparte. Iso nga agparte tayo kiday. maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo, nagitay tarakan mi ababaw. binulan nga agpapasken kayaw. Wan, pilaw. Hay, Uray maibos, dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa, ngam awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. ah, ay kadumteng tulat tamat antay. San pa siguro nga ita? Ay na, ibagam nga min iji asawam, tagtali na idlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanursor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na.
No agangkat itila ko na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kantay? Kasta? Anyakit asaanay. Iso adi kay makaanak, takasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdama ka lang matantay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot akasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita miday. Ah, Isu nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan nyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo tuman nagpartain. Inton makatawan na. ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Bay-bayanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga ron anaadaan iti apukaw. Kinada mo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi kar aramiden may anak ko. So, baybayan na kami ka day. Ay, dura bakit? Gimatangak iti crib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito yung crib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mapalin nga agid na ti talo at tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti buryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y crib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod ngagmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bobot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog ni Baby, Darna. Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mga la. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik nga rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, mabait ka lang nga ron Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag-mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wan nga rod maray. Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Niyadapay rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, taamangan numairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na. na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, gamburay no kastat ibagbagam. Awisan ka latay to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may 3 bulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanuay Kunamat ni bubot ang nagawid di sa lugar da. Kaya di pa agsubli Sana mailew iti apo ko ta. Diyak mo Na. Magsangsangit mo dyan, akta. Ay, Apa yan? ay umay katasit ganta. Ambun ta. Nuanyat sang sangitan na.
Apay dagita kagawaan ni Bebe nga inhambag maububaw. Rubuatan yun ni Bibi, tatang. Nanay, gamin, umay danain. Ah, alaan. Sino ti mangalakan kuan Kan, apay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry. Nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngauri masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit na sakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni Bebe. Isugaited tayo. Awan ka pa nga tayo kin ni Bebe. Anya! Kas kamla na buyatan iti sanga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na yabain may kadagiti kalugaran may, tadya paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytaket di kam rimrimwar iti balay may gapo iti nalaos sa abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga agasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dura. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dura. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina kada kayo amin. Manang Biyana! Hello gagayam at timanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan tintay drama ita. Hello mampay ka ni Kabsat Orlando Galdones dita Canada, ni Kabsat Aileen Ducado, ni Ma'am Kathleen Umayas, ni Imelda Velasquez kan ni Rogelio de la Cruz. Kastoy ti ko na ni pagayam tayo adura. Dear Manang Biyanang, adda ka kay suna nga anak mi, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad, kat aday imbaga na sorpresa na kada kami iti asawak. Kat tapnumawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kunana ba nga iti kabitan na panawan? Kunana nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga iday ta sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kunana mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititrak. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan, awagan man ta damagam no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray sak nga rod. Jak sa may turuganan. Ala, awagam ta damagam. Mala na. At mabiitlaan nga rod. Takitaak no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makaruray man. Urahin nyo kati ang makakawid Basta ada isang put ko, nanang. Anya ngay dayta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya?
Ay na. Awan ka dagita nanang. Tao, ti sangkot ko. Tao. Sino nga'y? Ay na. Di ka na uray mo. Asawak na lang. Ha? Agpaysaw anak ko? Wala lang. Ay, ako. Kamo dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na daw. Ay na! Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Wan nga raw. Ay na, kung naklanoan niya sorpresa di ibang bagana, mga sawa magaya main. adda nga tan urnong na pangasawa na. Wanan niya. Wano. Umutang nga ta. Tsaka mau, damagan tan tao no makaaway. Nanang, adda kami. Kaduwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron ang puko min Wala na lang. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na, ay magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa siyudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na, ay no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah, Kaya mag-urnong muna kami, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw, ay aramidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bobot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kitar ta? Tapno, makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige. Sikati makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya nga raw. Untatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat para iti panagkasarmi ni Darna. Diyak kaya't nga umutang kayo. Kailangan ka ni Darna. Kasanungay no adda maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Di yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo nga agsubli dyan syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Yala. Ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, ay milakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo tla day jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa?
nabayagan nga ex ko na ijay. Imbis ang nalipata ka ko ipalagip mo. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Malaalaalaw taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si kantaon timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apin Tagalog ginubya ni Insan Bubot? Nagtagtagalog, mate. Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da, kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog, idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga minti ayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginubya nan. Nagtayag pa'y. Natay-tayag mo nga ni Insan Bubot. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat, gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni Insang Kaw. Kaslaad dayo kaya tan ginubya na. Tan nakapimpintas no maidiligkan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ah? Ha? Apal mula day tayo di kasinsin mo. Talaka asawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masuro na kiti day jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin di ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam di asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Anya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Aging nga binitakot awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pakariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mau. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mau, takasaritak man ti apo kag balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita kin ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki wano babae ito'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Alang aron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga di manugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga ron iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpinta
Pintas mo nga ubing dayto yan. Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak ko. Una lang. Karupro pa ni Darna. Ay na. Ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na. Agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay. Umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod. Nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin na. Dami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaarami da kun iti cake na. Tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo kiday. Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Kano maibaws? Adapay mo, nagitay tarakan mi ababaw. Binulang ngagpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay? Uray maibos dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen. Linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot. Adan may isa nga anak na. Ay, kadumteng tulat tamat ante. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin ija asawam, tagtali na udlang ija balayaw. Tapno may pamay sayo ti mangbukal iti anak yaw. Saan asumanursor ababan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor ante. Oho, pambar na ladya panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagsagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan? Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdabak lang mat antay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Isu nga uray kasta ti ugaliyaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan niyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo man nagpartain. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din anak ko. Ta excited kami nga rot anaadaan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mabalin nga agid na ti talo at tao ditoy. Nangina na itoy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti buryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan naktungarod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na.
Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog ni baby, Darna. Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mangala. Taga-asimot ni baby no panawam. Babalik nga ron ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni baby ngay no rabi eh. May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? Mabait ka lang nga ron Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Uwan nga rod, Maray. Amin na makakita kas katibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni ti pulseras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nanda pa'y rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, taamangan no mairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akas tat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam, awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo a bulan to'y apo ko may. Umay kan daw, ha? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanway Kung namat ni Bubot ang nagawid din sa lugar da. Kaya di pa agsubli Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo, ah. Magsangsangit mo dyan, akta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Eh. Ambun ta. Nuanyat sang sangitan na. Apay dagita kagawaan ni baby nga inhambag maububaw. Rubuatan yun ni baby, tatang. Nanay, gamin, umay danain. Alaan. Sino ti magalakan kuan, ah? Apay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry. Nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit din nasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni bebe. Isugated tayo. Awan karpungan tayo kin ni bebe. Anya! Kas kamla na buyatan iti sanga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na yabain may kadagiti kalugaran may, tadyayin paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytakat di kam rimrimwar iti balay may gapo iti nalaos abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga gasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dido'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina kada kayo amin. Manang Biyana! Hello
kada kayo amin at timanan tigayam yo amang kabkablaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin ngawan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kani pagayam tayo Felisan apudpud no nagan tintay patangatang ita. Ngamsakbay na, hello mampay kini Jason Oracion, ni Lucy Rivera and family di Tabanggar, kani Ma'am Belinda Ramos. Kastimanti ko na ni pagayam Feli, dear manang biyanang, nalakangag pungpungtot ti kabsat ko ani Zaldo sa napudpud no anagan. Basit ladi na magustuhan agunga tadagos, kat makiapa dagusan. Kanayon ko matabagbagaan, tadyak kaya tamakiapa ti kabsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ala ka kabsat, mangan kayo laeng. Di kay agbabain ha. Ado tinaluto ang makan. Uy, Mariluz, agpungga ka pa'y ado pa'y titaraon. Wen mare, happy birthday manen nabsuga kon. Namin adu akon anagpungga. Ay, ang dagiti anak mo nga Nanganda ka din. Ay na, dagi jay daman agay ay ayam da. Nalpas dan anangan. Ay, nagariwawa kayo. Kita nyo mo basit ni. At nakaarubay o madisturbo. Ay sus, agungot man day takaaruba tayon mare. Apay, di mo inayaban aya. Inayabak mare, ngam di mat imay. Kas kayo tumot nagraraman, kundi pa birthday. Bakbakitan kayon. Ngem, ang handa-handa kayo pa lang amin. Nariwawa kayo. Ay, una yan day talakay. Mangrugi man na sumanaon. Ay, ingka ituludan iti kanin na mare. Ay, manjak, narigat ti mapabainan anya. Amok tumatla di na awatan ti padigok. Taammo kon ti style day takaaruba tayong. Apay, hindi kayo pala agawit ayan. Nunalpas kayon anangan. Agawit kayon. Di kay aguumong di tang agmamarites. Chismosa kayo. Ay, wan, Tata Saldo. Agawid da inton madamdama. Agpalpada labaset. Ay na, agawid kamin mare. Saan abale, tanalpas kamin anangan kadagiti anak ko. Ay na, pasensya kayo na, mare. Ay, ala kakabsat. Tangay adu pa'y titaraon, ag-take out kayon. Ada supot di talamisaan. Ay, grabe mat dayjay at Tata Saldo. Uray adu ti bisita, agsasaulat ta iti sana may parbeng. Aglablabas na dyan alakay. Hinton kon inik ka kon nay. Ay, saan agparbeng ka, tapno di ka mailawan. Grabe ter aramidin na. Ammo na a birthday party, sumanao. Saan mo't arabi iti panagpasken ta? Aldaw may, yung magreklamo lang ta. Ala, bay amon. Narigat at tutupan ti kasken kwa na. Ta saan makaaw-awat day dya akaaruba. Nagitawanan ba'y nakaruba Nagalas ti aramid da. Dito ipay paraangak ti bagiwaraan da iti okis ti lamutan da. Ay na, ngumato man ti bipik no kastoy laeng. Isu nga ro daliklikam ti agpungtot ka bagay stap no saan ka ama high blood. Ta sino man ti saan am high blood iti kasta nga aramid da kita kaaruba ngay. Awan babayin da. Ala, bay amon. Saan aday ta ti pakadadaelan ti aldaw mau. Kanayon nga aramidan da ti kasta. Ang jaklagtag tagari, ngem agruamdan. Paalada mon to'y sular mau. Tapno awan makastrek nga agiwara saldaw. Ay! Talaga paaladak to. Kapasuron da kita at tao. Amok, adagiti manan anak mo tinagiwara iti ukis ti biskwit ita paraangak mila. Ha? Ay, ala, saan matanap na pandagiti anak ko ija arubayan niyo, Tata Saldo? Napanda! Sino ko mati agiwara ijay, no saan adagiti wel-wel nga anak mo. Tata? Madayta, inyag ko tinagukisan da iti biskwit kan candy. Sikat imang ibasura kadagita. Isurum ngamin nga agibasura dagiti anak mo. Lukon day Tata Saldo. Kinuwara na matan dagito'y basura dito'y ayan tirida. Apay, anya na dyan bakay? Ni Tata Saldo pabasulan na dagiti anak taan nang iwara ka dagito'y ija arubayan na. Isong inyag na dito'y. Nay, apay, nakita na dagiti ubingan na pa ni Jay? Ay, jak mo Ngamsan mat arimrimor dagiti anak ta. Tain baga kadidan mapanidya paraangan ni Tata Saldo. Anyan day dyan alakay. Ay, gaputan nakita na idian nagiwara dagiti ubing ta ijay. Isuda mo't ti pabasulan na.
Ala, bilin mo latan dagiti anak ta. Asaan da mapaban iti paraangan na. Ni, si kamat gayam ta sarsarunwak, Mare Milan, nagkapwam. Ay, di taman istor, Mare. Napanak gimatang iti mantika. Ni, ala! Nalipatak matantay mantika aginatang ko dita istor, Mare. Unay mat akabaw kon. Ah? Anyan, kating kasublian, Mare. Ay, awanan. Kumabawon to'y kumare, Mare. Moy! Di kayo man kumanatawa, lumabas dito parangan. Ha? Asino ti katatawaan nyo? Siya! Ala, saan tatasaldo? No lumabas kayo laeng. Di kayo kumanatawa dita. Nagalas di alamit nyo. Hala, agsina ta dito yan, Mare. Agawid akon. Inak matsubyin tay nalipatak aginatang ko ija istor, Mare. Ala, mapantang. Papaya tunggal umayak dito'y balay mo kabagis kat agpupudot ka. Kasano kaya kat makapa-stress na kita ka-aruba. Awan pa'y limpyo a ka-aruba. Sakit ti ulo ti ipapay da kanya. No apay nga nga da ka-arubak dito'y. Awan mat idi ka-arubak. Ngimita nagaduda. Ay kat kapilitan tanagatang dakit nga raw, dagiti sularda. Iso nagpatakder da iti babalay da. May maya ti awan ka-aruba na. Tada peace of mind. Kat dito'y nga raw ti ayan ti balay mau di aganos ka. Suruam ko mati makibagay kadagiti kaaruba am kabagis. Isuda ti makibagay. Sino da kung maapakibagaya? Naglalaingan dan. Si kamat laang ti marigatan no ada gurguraem a tao kabagis. Kasanumat nga men. Basit la abanag pagungong tam. Kalaban mo amin nakarubam. When tanagalas ti ugali da. Awan perpekto a tao kabagis. Iso nga agkikinaawatan tayo kaday. Asino nga iti agtitinulaw no saan ada tayo matlang agkakaaruba. Ay na, niya kasapulan ti tulong ti ure asino. Ada pensyon ko paggatang ko iti kanek. Awan ti kasapulak iti sabali a tao. Iso nga ure awang karuba, okay lang. May mayat kit di pay Tana uli magtibiyag ko, no awan ti kita sakit ti ulo. Sa bahaling kami na talaga ti ugali da niya akabagis yun anan. Pati da kami akaanakan na, kagura na. Ala, awatan niyo latan ni Uncle Yo. Laklakayanan nga di pa lagbalbaliw. Manipod ubing kami, kasyayan ti ugali na. Inlaklakayan na tinagalas nga ugali na. Mala, di mon guraan di Uncle mo anak ko. Awatan tayo latan takas di ti ugali na. Bareng makaamiris tumatlaang. Los, kita ang tagpilay-pilay alumabas. Ha? Ni Tata Saldumat. Kaslag kakapsot. Madlaw ang marigata na magnamari. Damagan man no papanan na. Sikan mabutengak. Ay, Tata Saldo, papanan yaw. Kan apay ngagpilay-pilay kayo. Adan sama trik-rik na ang tibagiyo. Juan, masakita. Nasakit ti saka. Ti sikat ko, ti tiyan ko. Apay aya, anyat problema yo. Ay, no kayat yaw, tulungan da kayo. Madlaw nga minamarigatan kayo kat. Ay, niya kasapulan ti tulong ti ure asino. Diyak kaya ti makautang kada kayo ang mamarites. Dita kayon? Ala, naggaya jelly na apimanaw, Mare. Huwan nga rod. Ay, una yan. Sabali talaga ti ugali day ta akaaruba tayo, Los. Kumusta, Ipag? Nay, payawan daw. Si Kamat Gayam. Ay, sumrag ka. Long time no si bayaw. Italaang man na nakaumay ka. Ay, Huwag Ipag, Fele. Ta manipod na tayo dahil nilakay mo akabagis ka. Jak menten imay. Ta awan menten na di kabagis ko apas pasyarik ni taoy. Ngam ita at darason iso ngay maya. Ket no mabalain makipagnaenak pa lang niti balay mo Ipag. Tagbiro ka kiti customer ko di taoy. Ha? Customer nga? Apay, ada business mo, bayaw? Ay, agbalbadi masadsak Ipag. Agsingirak matitibayan ko kas tangdan ko nga agmasads,
Narigat mo tikas ta trabaho. Makamannog. Kasta aya. Kat, anyat pamayam nga eh. Agsursur ka? Wano, agayab ka iti customer dito'y balay. Ura yag sursurak ipag tapno makaadu ak iti customer. Kat ala abayaw. Makaammo ka nga rod. Taraki matlatan ni Uncle Andoy nga ori lakayan na niya, nanang. Wala, tanalaing mga min nga agdala. Kan nadalo si Tibagina. Un nga rod, kaslabaro no agpurma. Sa bagay, gwapo man ta talaga ni Uncle Andoy nga ori lakayan. Wen, tay di ka ububingan na. Ado, tiyag kursonada kan kwa na. Tatalagaan na taer ni Uncle Yo. Ang apay nga yan naglaklakay abaraw, nanang. Ay, day tatijak amaw anak ko. Hello, ganda. Ang pamasahe ka. Ha? Ay, asino ka itayan? Siyak ni Andoy. Ipag ni Feli akalugaram. Ag mas masaya ak kabsat. Nalipatan na kaon? Ay, si Katay Kabsan tayo di bayaw ko at tinong. Ang mga no kaya't mo tiyag pamasahe. Ay, talaga. Ay, sige. Sumre ka tamasahin man nga ron. Nabayagan nga birbiro kak itimang masahe kanya. Nagsakit intero abagbagi. Ay, eksakto nga ron akapsat. Nakitkita ka din. Tsaka mo tinagan mo. Ay, kuwa. Saldo tinagan ko. Ngimuray salda ko namlatan. Ha? Ay, ala, salda. Siyakmat ni Andoy. Ala, rugyan ka nga rudan na masahyan. Salda. Nang ibigin kita, marami ang Himala! Apay, Marimila. Kitaam dyan na ungat akarubat Mayat ti aldaw na. Kumananta. Itala amang ngagkungag kanta day talakay. Ay, wala niya. Ang adda nang ko ada magmila. Manipod mas masahin ni Tata Andoy abayaw ni Nana Feli. Nagbalin kanon anaragsak. Anya? Apay nga tangay. Kag, agayat siguro akin ni Tata Andoy. Anya? No kayat mo Andoy, dito'y kan balay ko ngagnaed. Tamom lang aya, ang mga no da may bagbaga di kabagis ko kan ka. Gapo iti panagnaed mo iti balay na. Wan nga ron, salda. Kan ang mga no atapan na itinatao nga da nagkinaawatan mi kani ipagfele. Kagura ka din ganday ta. Ay, no kasta. Saan mo atay ni kabagis ko? Pulos mo't salda. Itaan niya agapungay, Mike. Ay na, bakit ngaminan ni Manang Feli? Oh, kasano, dito ikan balay ko, nga agnaed. Ay, kitmo na. Thank you nga roda. No, kaya't nakangagbalin na kabalay, saldaw. Basta jak kayat nga da makita akakuyo mo a babae. Itian niya agapaw. Pagpakawan mo ta. Awan hilig ko ka iti babae. Saldaw. Salda. Ay na nagmayat adenggen. Mayat ano kasta? Ay, Mila, Los, umay kayo di balay tag party ag birthday Ni? Ay, katpon na, Tata. Itaman pa'y nga agselebrar kayo iti birthday yo, tata? Si Kamet, ag celebrar akmet ang jakla iyay ayab. Kat, naimbag man, tagawis kayo itan. Wen tanaragragsak met lagno adu tayo amang celebrar iti kasangay ko. Hoy, Mayat nga ron, ano kasta, tata? umay kayon to. Masapa kayo, tagpag-game sak tupay, sakbay ti panangan. Nanang, adat samat nagkinaawatan ng Uncle Andoy kan Uncle Saldo. Awan, dinamag ko ka ni Uncle mo Andoy. Awan ka no. Apay nga ron ngagnana din niya pala ni Uncle Saldo ngay. Kat pinagnaed ka no nga rod ni Uncle mo ijay. Siming put pa yan ni Uncle Saldo.
manipod kadkadwanan ni Uncle Andoy. Adan samot limod ang nagkinaawatan da. Ay, jaklaan mo anak ko. Adamot pagsayaatan na no bilang laeng nanang nga may simingpet ni Uncle Saldo. Umanisem pa yun. Kinpasaray agpadigo pa yan iti masida. Nadlaw ko mat nga runday ta anak ko. Ay, kas jay mo lagayam ti agas ti kinauyong na. Ti maadaan iti inspirasyon. Jowa mo't gayam ti solusyon na ita. Yes. Andoy, agbilbilang ka man ni ti kwartam. Uwan mak. Ang damat nornong konsika. Tangdan ko nagbadbadi massage. Talaga makaurnong ka, tadi ka matagas gastos dito'y balay ko. Libre mati panagnaed mo, kinti kanem. Uwan nga raw. Nagsimpit ka ngamin kanyak saldaw. Andoy, nabayagtan nga kapkabalay. Nga maging kaita, awan pa ilat first move mo. Ha? Anya, first move ngay pagbagam, salda. First move, imposible nga awan oray basit ariknam kanya. Awan ka di panagayat mo kanya. Tano siya, ada, dakal. Anya? Ay! Hoy, apay nga katawa ka. Ay, pasensyakan, salda. Yang apay kumang agayata kiti padak nga. Ay, nagrigat ba't ngaminin ayat ikasto. Anya ti kayat mo asawan. Nabayag ngayon limod ko na ito akinataok, friend. Iso ajak na nga sa asawa. Tagpada ti kinataot ta. Ay, no kasta, bading ka matakas kanyak, Andoy. Awa. Iso ano binaliwa may ti salda tinagan mo. Andoya. Kunamat kanyak. Diyak laing pagaruo pa. Ay, pumanaw ka nga rodan, Andoya. Sana dito'y balay ko ti pagyanam. No kasta, nagawidan niya Uncle Andoy, nanang? Wan, Roy. Agpadada ka no ka ni uncle mo asal daw. Ang pudno nga taaya ti imbaga ni Uncle Andoy kan ni Uncle Saldaw. Wan siguro tay di pa'y laan nadlaw ko day takin ni bayaw. Medyo ba iyon nga gonggonay. Iso siguro asaan anang asawa. Takas jay tirik nana. Ay, awan man nga roden, Umuyong man ang ni Uncle Saldaw, nanang. Ha? Pag ko naamat nga Kat siyempre, awanan tay inspirasyon na. Pimanawag. Bagbagan yun, di kita anak yun. Tadi daw may agiwara-wara dito yung bayan ko. Day, kabages. Ang pungpungtot ka manan. Makapasuron da kita nga anak ti karuba. Di da amo bagbagan na giti anak da. Jay laag papaanaw at yung muda nga ramitin. Hay! May bladak man din. Maulawak. Ay sus! Di ka nga min agungat-ungat ta talaga ang umato ti presyon mo no kasta. Maditirig na. Maulawak. Kailan si makititel-tel kan ulog. Ay sus! Ipankalaang nga na di ospital ka bages. Agyaman na ititulong mo, kabagis. Awan anyaman na kabages. Asino kumapay ti agtinulong no saan adatang agkabages. Naimbag ta mild stroke lang tinapasamakan ka. Ay, nga rod. Kasanuwak lang, ano dyan makakunail. Ay, liklikam nga minta kanayon nga agpungtot kabages. Makapadakas kan ka ti kasta. Wen, namiris kong dayta. Kat sorry, aga po iti ugalik. Ikarigatang ti agbalbaliw. Ikarigatang ngay katanday ta nga ugalik. Uwan rumbang laeng kabagis. Tanaim-im nas matlaeng ti agbiag. No awan ka apam. No awan ka unget mo. Si kamat laeng ti marigata. No ada kaguram a tao. Saan aya? Pudno ti kunam.
Awan husto aturog ko, tapang panunutak dagiti kagurgura katattao. Ken basit lajak magustuhan, agungit kadagos. Makapadakas iti salon at tikas na kabagis. Isong agbalbaliw kan. Tas ikamat lang ti marigatan no kasta ka. Wan, ikarigatang ti agbalbaliw kabagis. Pinaliiw ko ti kabsat ko no talaga takdaran na timbagana ang agbalbaliwan. Kat kasi na natungpal na matdayta. Kat ita saan na nakasi ti sigod ti kabsat ko, tamo na matan ti makibagay kadagiti karoba na. Alakastan ti pagayam mo, Feli. Alagagayam di tamanan, tinagpatinggaan di sa balimanan na pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you. Diyos dagina, kada tayo amin.